Amazing grace, how sweet the sound. A burden sing, He paid the price and Jesus bought it all. I've heard them sing, I'm coming home, and hear the Master's call. I've heard them sing the modern songs and songs of long ago. But Amazing Grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song. Who in this life could be found? Heard the sound that was as white with white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. It was the song my mama sang in sweet and humble voice. Like music from the world above, it made my soul rejoice. In soothing words and melody, like rippling waters flow. Oh, amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song. Who in this life could be found? Heard the sound that was as white with white as snow. Amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song. Who in this life could be found? Heard the sound that was as white with white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Your mobile device has lost connection to the internet. Please try again a bit later. Tau aniu guay ta thuan khang ta dun khang guangmei ganv khou, aniu guay pum hei ni khang ring kai pat swna dun guanglou e. Mei Jisu aniu guay tuang kai pat hei nang la thau nang guang khang ta dun pat dun tuang e. Khatni aniu guay guangmei ganv khou hei aniu guay pumna swna nang khang kaguloumei ram ngai ni aniu tuang sialan hei nang khang kagulou e, Ravguangc nang ta zauc gay lana suaihiamlou o, Ravguangc khang kagulou tuang the. Ravguangc nang hei Mei Jisu Khrista zian thaymei Ravguangc, tiilou khang khuay bammei ni pu Ravguangc, nang khou mi tuang sialan hei kagulou e. Khatni aniu tuang, mi tuang sialan hei aniu tuang sian khou khou mi ganv khou hei nang rui na tina ni mak prize lou guang, mi tuang sian hei aniu nang tuang guangcdic khang rui sinpui puni the. Mi sinpuimei ganv khou hei kathai hei kailou lana, kapuan kaina thau bammei tuang sialan swna guang na nang khou kagulou tuang the. Khatni Ravguangc aniu guay guangmei ganv khou hei mi tuang sian hei ni guang hei nang khang kathu swna ni patlou tuang e. Aniu guay khou kaki naimei guay hei tari zaeng hei thu swna ni patlou tuang e. Thowkumhmei rui kaniw guay khou ryanramei azuh nai bam khwan ni tei mi tuang ni patloumei tuang thu tari kaniw khou gaymei lat tawmei swna ni o. Kaniw tuang swnu guay tini nang ni swna o. Khatni kaniw tuang aniu guay tuang heart desire azuh naina bammei guay ni nang tina fulfill swna o. Mi tuang seed hei nang ni patlou tuang the. Ganv tui na khou khalou tuang nang ka tana bammei ni pu Ravguangc Jisu Khrista nang khou aniu guay pum aniu guay sialan guay ni hei nang khou kagulou tuang the. Amen. Khou kumna kaganv la ni the twna pu nunc rui saloumei tei sei thu Ravguangc rui kum kaganv ganv tiilou the. Guangna bammei chaguan guay ta chakhwang sw e, kumningmei rui rilou e. Asei hei kummei tuang kamung karuang riang kan bammei ni kumna kumdai ni thunc kummei da kan the. Tau hei kakhan kakhang khang tinna bammei tuang kan the. Mei sw tiki sei hei nangniw guay rui atuang kaibangc atuang kaisaek khou rui tapanna atuang puam khang, ziammei tuang puam khang huayney khalou ni twna sei hei tapan bammei chaguan guay khou, nangniw guay khou gun gan nunc gay amanmei na tawna, nangniw chaguan tuang panty lungc bammei tuang lau khou hei lungcsuina kungsuina kungclou tho twmei tei chaguan guay khou ma katiuloumei zunmei tuang na khe kumna sw ni tei kumna sw ni the. Asei kumning khou leaders nunc kasw thay nunc, members nunc mak gay mak khe, bam si kaguayna lungclou puni de twmei nunc e. Mi tuang area khou bammei nunc guay hei kummei tuang church hi chumei khou na, church gay e ti thu, aniu chaguan nunc hi chumna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam ni e. Mi hei aniu leaders nunc howloumei khou, meic lung ni tithauloumei tuang na the. Mi tuang phuamling ni, aniu guay khang ngammei pang guay, mi tuang phuamling kasaek nikmei, bumei na taw khang e twmei nunc guay hei mi tuang salou ni tuang the. Hallelujah, hallelujah, kati ki hymdaihna bammei aniu Pu suaihiam zauzian, kalan matna tina na bammei, tiilou bammei, ringcthau Ravguangc. Asei hei, Rongmei Baptist Youth Fellowship, Pungdai na, mi tuang program hei na malou the. Asei hei, Pungdai, ringcthau lamei tuang, tini, Youth Day, tei mai tuang tang na bammei tuang, ringhpouc Ravguangc tuang, sui mei tuang sa se, kai kan mak na, nang na tiilou the. Mi tuang bam hei, ringna bammei, mi hei nang tuang sui kan, nang tuang sa se, tini, na zat khou tiilou tuang the. Aniu, Rongmei Baptist Youth Fellowship khou rui, mei mei tina khwan pana kum hei tuang the, ringhpouc Ravguangc tuang sui zat tuang kum hei tuang the. Dungc guay khou, asei hei kum tuang Youth Day gay na tang bammei tuang, Youth Day hei kum gay na tang san. Ringhpouc Ravguangc, mei mei tina khou tuang tingkauh tuang sui yan tei, tiilou ka tho, mei mei tina rui, mei dai lou nimei tuang hei, kan nor sui tei. Swlou ka tu khang, aniu ta thou bammei pu, aniu tuang ringcthau kaipouc, Ravguangc Jisu zat khou, mi guay tei thuanc ku na, tat tu tu lou de kum guay nai tuang the. Amen. Amen. Khou, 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 khou.